Sɩd y zãma sabl-le n yi sɩbrã Shabana kiuug rasem a yoobe zem ne mars kiuug rasem pisɩ yʋm tus-seble-pis la yembrã wa kelge wazo kãseng la ninga sheek Abraham zũngrã n sogl n na n taasbã yɩ bĩiskẽ zĩ-kãsengã pʋga wagdg na tẽngã kaane yɩ waazu sheek Abraham zũngrã na sẽn dɩk vẽenem buud toor-toore n tũ ne ko-zut a yiibu b sẽn da sogl n na n taas nin-buiidã pipi ko-zugu yaa sẽn tũ ne ramadãnã kiuugã zugu yiib n sab ko-zugu yaa na kẽn la ninga lislaamã sõm n talle a na yɩ sabaabo n sẽe laafɩ bãmb ne taab sʋka la Burkina Faso gill pʋgẽ tɩ a wakat wʋg pʋgẽ la sheek Abraham zũngrã na rɩke n wegse ko-zuka yiibã wotone n paase ne vẽenem buud toor-toore b sẽn dɩke n taal lislaamã pipi ko-zugã sẽn tũ ne ramadãnã kiuugã pʋgẽ n sɩng ne ramadãnã sogla na tall n tãage sẽn sõm n vɩɩm ramadãnã kiuugã pʋgẽ to-to wa sheek Abdulhamid zũngrã na rɩka yẽ n taal lislaamã. Biyam taasa poorẽ dãmbã a yɛla sigb loogr poorã tɩ yaa tʋʋlg meng meng tɩ fo sã n sɩs biisrã yaa tʋʋlga tɩ b kell n pʋd kiuugã tɩ ramda tɩ yaa wẽmã yaa albark kiuugd kota wẽnde wẽna kell n taas ramadaanã pʋgẽ laafɩ la sũ-noogo neb n bee roto wã yaa bãag dãmba log tɩ wa yɩ d kota wẽnde wẽna yãk bãag sẽn basd fãa tɩ d yɩk ramadaanã ne laafɩ la sũ-noogo d bãng tɩ ramadaanã yaa albark kiuugu tɩ datame tɩ pipi yar bãnge kayfa nastaqbilu ramadan lislam na n yɩk ramadaanã wãn wãna a pipi yaa tõnd sẽn na n yɩk ramadaanã a niya yaa niya sẽn yelge niya me yaa wẽ yaa ãdem-biigã sẽn gom ne a menga la boond tɩ niya wala tõnd nin-bee ka rũnnã n dat n kẽng wala tẽn kʋdg beoogo fo sẽn gãand yʋngã tɛk n dat n sãd yibe pĩnd n kẽng tẽn kʋdg maa bobo wã fo gomda ne f menga yetɩ wẽnd sãn yikd bee laafɩ wẽnd sãn sakem na n dɩka sore n tees tẽngã zagla fo sẽn zeem gom ne f menga woto b boonda yẽ tɩ niya niya wã loogr poore rata bõe al ikhlas tõnd yek ramadaana ne pʋ-peelem tõnd ne wẽnnaam tẽ sʋka tɩ fo sẽn na n tʋm tʋʋm ninga fãa bɩ niya wã manegame tɩ pʋ-peelem be be tɩ fo ne wẽnnaam tẽ sʋka wẽnnaam manegd fãa gil niya rãmbã n na n paase ramadaana sãn kolge sõmam tɩ tõnd n tẽegd menga n tẽegd pagba n tẽegd kambã tɩ rɩ ramadaana sam sẽn da be be bɩ d modg n yao tɩ sãn ka mikame tɩ yaa so-toak la sabab sãn ka mikame tɩ yaa bãas yaa bã-wook la sababo bɩ d modg n yao sam kʋdã n yaool yɩk ramadaana wẽna kõ tõog tɩ d yao n na n paase ramadaana sẽn sõm n yek to-to alfarh wa surur d sõm n yek ramadaana ne sũ-noogre la kɩdenga la da yãbd ye yaa liimõongã kaalmã n wat ne yãbrã yaa rãnd na wa wata avril la pʋg la a yõ yaa yelle a pa zems ne dĩinã loɛɛ ye kɩdme yã ad wĩnga sã n yõog n paase zu-nuubã yõog n dɩ tɩ seoogã me paasdame sõmam tɩ tõnd kɩdme bata sã n wata avril la d kos wẽnnaam tɩ wẽnnaam yolg tɩ d yek ramadaanã ne yõanga sẽn tũudi ne yiib n sab ko-zugã lislaamã n sõm n talle zʋg la ninsba n na n yelẽ t'a yɩ nafa ne bãmba la a sẽe laafɩ Burkina Faso wã sheek Abraham zũngrã na yɛl ha beene n tag n yɩɩda a bɛlsa kom tɩ musulmãn na yella ninga n bɩ pʋgẽ wã n kõb tɩ b tɩɩm yella malgr yĩnga. Mabiisi sũla lebga wʋsg tɩ lebg parti politiki tʋʋmã ka be lebga zab bal n pak neba zaba me sẽn põog n kẽ zãnzĩ wã yãmb sã wʋm tɩ miisr n zabd taaba sull n zabd taaba wallahi yãmb sã n kolge yãmb gẽesda yaa bõe sabab la zabrã yaa miisr n lalg n wã tɩ b rat n me tɩ ka ned dee ligdã n dɩ bɩ yaa ligdã la b kõ ne t'a bĩng t'a maana wãn bɩ yaa bõe maana to yaa zagl yaa woto a zagl yaa woto t'a zagl yaa woto bas yaa tɩ nasaar dãmb tara bũmb tɩ boond tɩ diversité diversité a koɛɛya wala nug-bɛɛla nugã nug-bi-kɛɛm la zãma wã gesmã sẽn pʋgda tẽng n sʋk nug-bila nug-bi-tɛɛsdga la b rãmb boonda yõ tɩ asababa nug-bi ning n nong n garsd n tees nebã n tʋʋda mabiisi tõnd makrã yaa bõe la d data nug-beela nuwã sãn ka naag taaba a pa tõe n defãn yãk sagb tɩrga tɩ kẽng noorẽ tɩ defãn kombe n data bee kuil yʋngã n tɩ rɛɛ pʋg-paal sag bee yi bee bɩ bee midi n mams nug-bi yen tãas n na n yãk n kẽes noorẽ wã n ges wallahi a pʋgã kõn pidi lislaamã me sãn ka naag taab n lebg wa nusã sẽn yaa toor-toor n naag taab n tõe n defãn kobã wallahi Burkina na n kell n yaa lislaongã na n yaala woto tɩ tãag dũni yikr Burkina Faso sɩdã sãn pa yeta la woto la maam n yɛɛla. Yaa bõe tɩ yaa bee n vẽ fãa yãmb sã n dɩk portable réseaux sociaux pʋga yaa zagl n tʋʋm ra zagla sulla zagl more t'a zagl tʋ sulla zagl more tõnd sã n pa yi yõ pʋgẽ dɛ naka dĩinã sẽn na n yaala ye fo na n modga ne sẽn na n fɩ dãmbã modg ne no-loeerã n modg ne yɛla wa tɩ ta laasr tɩ ned wa ta n kãag fo yel-sõma la n yãka zunubã n pilfu tɩ loogd jãsnem t'a soaba loogd arzãna yaa bõe tɩ yaa wotone ad yaa soetaan la bɛo soetaana sã n yi n basɛ communauté musulmane de wallahi a na wit tɩ yɩɩda zaam la ra bɩ tɩ n wɩdba d kota wẽnde wẽnna rig soetaana yʋng la ra yɩ wĩndg ye t'a yɩ la a bas tẽnga n tɩ yɩla wudg la a bas communauté tɩ communauté ye zaam n communauté musulmane na tɩ nebã kell n paas taab nongr lislaambã yel sã n wa tɩ yaa sãanga bɩ rɩk yella n dogla soetaan la bõmba na ra kell n kẽnd ne dĩinã taoore wẽnna tusa soetaanã zãag nebã yãade la a yɩ sɩd zugu yela a yɩ sɩd zugu tɩ d sã n zom ziri wed-moɛɛga a poorã na n kaoogame tɩ d wa tẽnga wẽnna sõng ne sɩd wĩndga la sõng ne sɩd yongo. B n paasde tʋʋ ne waas wa pʋgẽ Sheikh Abdulamin zugna na wa pa zã ne miirã wãaba yella zugu tɩ b zẽka bolle n kõ Burkina Faso tẽngã taoor saba Roch Marc Christian Kabore tɩ b paas sõngre yella malgr pʋgẽ tɩ b zẽka b koskã n taase Alhaji Sayidu Zagre n yaa président du Faso wã directeur de cabinet wã n zĩnd zĩigẽ wã tɩ b rɩ koeesã n taase tẽngã naaba. Tõnd tẽegda d meng la tẽegd excellence ne taasga tõnd na n taas t'a kẽ zĩig fãa wã tɩ gouvernement wã kelg lislaamã sẽn yãbd b sũy n na pa yẽsb nin-tãmã ye pa zãag ne miisra d pa yĩmb ye pa zãag ne miisrã ba tɩ d sãn sĩndame wallahi d yãbd d sũy miisã wa koaba Burkina Faso ka na wa mikame tɩ sẽn mi tɩ miisã wã n tɩ yɩɩd yaa laab rãmb zamaanã la finaasã tɩ metẽ ba tɩ sãnda tara moyã tɩ n me b pa sak n na metẽ sãnda me metame la sẽn finaasd n yɩɩd yaa laab rãmbã zamaane miisrã sẽn me wã yadma biiga ye relation tɩ b me miisrã n kõ lislaamã la me école la ne miisrã sãn pa n paas tẽngã ra sãnde a pa paas tẽngã ra wẽnd tɩ pa sokda sẽn boog lislaoongã ye tõnd zĩime yãbd d sũy t'a kuiga n dat n ta kuiga yoobe b wa n yiisa sebre tɩ yaa sebr sẽn maan sũuri la na ka baas ye yaa bõosgo pa paoore yaa bõos la tẽeg taaba tɩ yaa yell nebã sẽn yãbd b sũy nanda tɩ b nin-tãmã na pa yẽes ye excellence zagre t'a ye tẽngã naaba tɩ b sõng tɩ yel-kãng yi sʋka y wʋmda nebã sẽn wĩnd y rata woto bɩ pa rate sõngd yaa yeele naab tɩ b sõngd yaa tɩ miisrã leba zĩigẽ zĩigã soab yaa gouvernement sẽn tar moyã ninga wã ka kong million kob sis na yã zĩiga n kõ zĩig ninga soab sẽn ataka ne lislaamã tɩ b yã zĩig n kõ yẽ la b yã zĩig n kõ lislaamã ma bo zĩiga tɩ sẽn pa zãr saka pʋgẽ kõ nin-kãng soabã la b kell n bas miisrã bee n lebg me arzũm miisrã la me madrasa tɩ karemba karem ne yõ sẽn pa yɩ tɛka ne wẽnde bad sãn sĩnd pa yaa dũni pa yaa laare a na n tũu bug-raoogo bɩ wa yãka hamid zũngrã n yõor a na n tũu bẽdgo mam sakam n yɩ dũni wã ne sɩd pʋgẽ wẽnna daa ning mam na n sõn kell sɩd bɩ wẽnnaam dee mam yõorã tɩ m yɛk wẽnnaam nengã ne sɩda bõe yĩng tɩ gouvernement wã tõrmã kuiga yoobe la nong wʋmda neda nin-tãm sẽn yiti nebã sũwã pa noom ye nebã sũwã pa noom ye wẽna yẽsd nin-tãmã ba tɩ d sãn sĩnda yẽem la tukda nebã sũyã gouvernement wã b modgdame la ka bãmb me yell ye ad yaa tõnd n maand meng zã n tuugu tɩ rũms na n wãbd wĩntoogo lislaamã maan n meng yaalse n kɩt tɩ d koɛɛgã sãn dɩk yaa wa sobg sẽn dɩk ko-puudu ka yõode ka b yell wɛ lislaoongã yaa gouvernement wã ka gouvernement ya lislaam gouvernement wɛ a nebã fãa rɩk gouvernement la y sãn pa zems taaba b na n sõnga yãmb wãn-wãna tã ne bolla a pa lʋɩ moktʋbr ye tɩ Alhaji Saïd Zagre sẽn zĩnd zĩigã pʋgẽ wã b zẽka b koeese tɩ wẽnd sak loogr poore pa zã ne miisrã wãaba yella na paama tɩ b tɩ. Yaa sũ-noog kãseng n kõ tõnd tɩ d na n pʋʋs naba Wẽnd barka, Wẽnd kõt la raara tɩ d wa zĩnd n na n kelg seeke t'a wa ne koeese, koees sẽn nafde na yɩl n sõng moẽmba tɩ b kẽ Ramadaanã pʋgẽ ne gũusgu, tɩ b kẽ wã Ramadaanã pʋgẽ ne sũ-noogo, tɩ b kẽ Ramadaanã pʋgẽ mi bũmb na ning sẽn tog n maane, bũmb na ning sẽn pa tog n maane, na yɩl t'a nafa yɩ kẽenga n kõ moẽmba yembre yembre, kõ moẽmba gilli la kõ Burkina Faso fãa. Yaa sɩd tɩ b le tẽegame goamã pʋgẽ n togse misrã yella sẽn maane tɩ nebã tog n tus n lubi, tɩ gouvernement yik n yãase n yetɩ b reega zĩige, la reega zĩige yaa na yaa bʋʋm yãanga ne bʋʋm raaga tɩ sek wilgdẽ tɩ nebã sũy zabdame, tɩ b kot tɩ gouvernement kell n yik n yãase n baas tʋʋmda, n malg tʋʋmda tɩ d naag taab n sõngẽ tɩ dĩin zabre, dĩin mo-yõsgo ra kẽ tõnd zamaanã pʋgẽ ye, tɩ m yetɩ yaa gomde sẽn n bɛ premier ministre nugẽ, yaa gomde sẽn bɛ président du Faso nugẽ, m tagsdẽ tɩ a na n yã leokre, a na n malgame. Bala tõnd fãa miime tɩ yaa arzɛk kãsenga la Wẽnd pʋɩ n kõ Burkina Faso tɩ dĩin zabr ka be Burkina Faso ye. Dĩin zabr sẽn ka be Burkina Faso wã bas bas pa bugum to ye, d sã n sõng taaba, maan taab pʋ-peelem n manse na yɩl tɩ fitna kãngã buudu ra tõog n paam pãng tõnd tẽngã pʋgẽ. M tẽedame tɩ sek kosga ne président du Faso ne premier ministre n rata fãa yeka taaba. Sã n ne n tũ ne wa zoa yõgendgã yaa masgil Darul Zamzam n lʋɩ taoore tɩ wa zoa tõog n yõgend wotone. Darul Zamzamã taoor soaba, Alhaji Mohamad Zungrana, kõ tõnd b sũ-noog koeese wa zoa yõgendgã loogd poore. Tɩ yaa sũ-noogr wʋsg n be ne tõndo tʋʋmdã loogr poore, nam yẽem tɩ yaa yõgenego, tɩ yõgen kãngã a yaa yõgen bedre tõnd me n yiki tɩ ne soeeka sẽn dat n wa maan conférence ning kaane rũndã wã, tɩ a yɩ sabab mosã tɩ tʋʋmdã rɩk n doglg Majlis Daru Zamzam neb b équipe gilli, tɩ équipe me yalmame, yaa jeune dãmba, yaa kom-pugli, yaa pagba, yaa bõmb n yik n yalse, kãsem nan me bee pʋgẽ be nin-kẽemse, tɩ b na n yik n yals na n yõgn tʋʋm kãnga. La sũ-noogr bee ne tõndo, yãmb sã n yals ne tʋʋmde tɩ tʋʋmdã wa tog n dʋke bãane tɩ zãma ning sẽn zĩnd ka rũnnã wã, tõnd me ka mi zãma wã sõore, parce que zãma wã tʋlg n yɩɩ wʋsg, sɛsrãmbã yɩɩda tus-piiga Wẽnnaam sõngrã pʋga. La yãmb menga la sẽn yã wã neb wʋsg n da yɛse nana n yɛsba meng sã na dat n zĩnd menga na yɩ toog menga vɩɩ ka be yɛsɛ ye. Donc d pʋʋsda Wẽnnaam barka ne modã karen-saambã sẽn wa n kõt bũmb ninga yãmb sã n kelgame conférence me naafame kot Wẽnde Wẽnna paasb yõor woglem tõnd maanda doose n kõt bõe Majlis Daru Zamzam équipe ning n yalsã ne tʋʋmda n dɩk b pãnga n yã koeeng n base. Yãmb sãn ges sɛɛrame n sõog tõnd n ka tõe n bilgi n yals ne yã wã klaasmã yibeeg n tog n tãag tõnd yɛs ɛɛ ninga wã, tɩ sɛɛrãmã me sẽn na n wa wʋkame la tɩ nebã le gãan ka n be wẽn-taasg yibeoogo mi tɩ neb sẽn dɩk b mensã n sɩd kẽes tʋʋmdã pʋga ka wa kell b na n yaoba b maana Wẽnnaam yĩnga. Tõnd maanda doos n kõtba kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam wogl bõe yaa zoen dãmba, Wẽnnaam malg ned fãa tʋʋma, Wẽnnaam sõng ned fãa, neb me sõng tʋʋmda yãk b arzɛk sẽn sõnge. Tõnd maanda doos n kõt b rãmba, d maanda doose kot Wẽnnaam t'a sõng b rãmba tɩ b sẽn yãk bũmb ninga wã bɩ Wẽnnaam ledse. La sã n ne sokre soka b ra zũngrã na leb n yõgna wa zo-kãngã buud sẽn wat bɩ b leoka tõndo. Alhamdulillah, wẽngame tɩ Wẽnd sakr poorẽ, Wẽnd sã n kõ laafɩ tɩ n wok be be, Wẽnd sã n sake tɩ zamaanã ket n gã bãane, Wẽnd sã n kõ laafɩ vẽere lebd n dɩka nia sõngo, bala dĩinã tʋʋma yaa nia, sã n dɩk nia wã tɩ nia wã yaa yelgemde, Wẽnd sakr poorẽ Wẽnnaam yãade la a nia sõma pʋgẽ. Wẽnnaam meng yeela wotone tɩ wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, b sagla nabiyaam poorẽ dãmbã tɩ b sã n na n tʋm fãa bɩ b yɩlg b nia rãmbã tɩ pʋ-peelem bãmb ne Wẽnnaam tẽn-sʋka tɩ tʋʋmã fãa gil y vẽenega tɩ yaa Wẽnnaam la y bao tʋʋmã pʋgẽ, Wẽnnaam sak loogr poore la Wẽnd sã n kõd sẽn wat fãa, Wẽnd sã n sake n lebe a zug bala dĩinã tʋʋm pa be. yaame. Paar wa zoa pʋgẽ soka b la zũngrãna rɩka kũuni n taase neb nins bãmb be prison rãmbã pʋsẽ wã tɩ yaa kũuni b sẽn dɩk n taas-ba sẽn tũ ne bãmb sẽn da tẽng tɩ kaage prison de haute sécurité wa détenu rãmbã n da rɩk pʋlʋnga tɩ wẽnd sak loogr poore bãmb me na n kõb sõngre tɩ yols nin-bãmbã rãmbã nimbãanegã tɩ pʋlʋngã b pidsa lame neb sẽn dɩke mun-yondo n taase tɩ b reg n sõnge prisonnier mam be prison de haute sécurité wã pʋgã tɩ sũ-noogo n paasd wa zoa zĩigẽ yaa tɩ neb sẽn da ka be lisloongã dĩinã pʋgẽ paga la raoã n wa n tuub n kẽ lisloongã dĩinã pʋgẽ.